오늘 따라 머리가 더 예쁘네 내 머리 잘 안 보이잖아 10억 벌면 그면 야 이 친구 진짜 몇 년째 몇 년째 나 따라다니면서 내가 옛날에 했던 말을 10억 벌면 그면 미안한데 내가 그때 캡 했어 뻥이였던 거 같아 그때 새해 복 많이 받으셨나 보네요 새해 복 많이 받은 거죠 받았죠 근데 나는 내 팬들이 올해 새해 복 다 받았으면 좋겠어 브로우스키가 무슨 뜻인가요 그냥 뭐 브로우 이렇게 하면 너무 뻔하잖아 너무 1차원적이잖아 그래서 브로우스키 내가 약간 모든 거 끝에 스키 아니면 이즈를 붙이거든 그래서 사실 스키가 스키가 된 것도 있어 You are loves don't forget thank you I appreciate you That means a lot to me Damn 캡 No cap I don't cap I have cap allergy I don't know how to cap 캡 배운 적이 없어 어떻게 하는지 몰라 당신은 아름답고 귀엽습니다 하지만 난 한국을 얘기하지 못하지만 당신을 만나서 반가워요 Damn 너무 감사합니다 뭘 하든 다 귀여움 당신이 귀여운 게 아니라 멋있는 거임 귀여운 거 할 줄 모름 귀여운 거 어떻게 하는지 모름 그래도 나 여기서 더 쉬면 안되겠지 앨범 나온지 좀 됐는데 여기서 더 쉬면 쳐지겠지 솔직히 더 쉬고 싶어 근데 뭔가 아닌 것 같아 다시 시동을 슬슬 걸어야 될 것 같아 솔직히 일본 한 번 더 갔다 오고 싶어 단콘 언제 해요 좀만 더 쉬고 싶어요 솔직히 말하면 아니 내 생각에는 내 생각에는 내가 2022년 2023년 진짜 멈추지 않고 달린 것 같거든 그래서 아 그래서 너무 쉬고 싶어 그냥 좀 내가 하고 싶은 걸 하면서 살고 싶어 물론 음악도 내가 하고 싶은 거지만 근데 지난 한 두 개월 동안은 진짜 그냥 내가 너무 하고 싶은 것들만 하면서 지낸 것 같아 잘 쉬고 있는 것 같아 그래도 그 사이사이에 내가 책임져야 할 일들은 다 하고 있어요 미니콘 단콘보단 미니콘이 좀 덜 부담된다 미니콘 해도 돼요? 미니콘 대전 미니콘 서트 아 근데 미니콘이라고 하면 뭔가 좀 그렇고 아니면은 아니면은 그 클럽 같은 데에서 행사를 이벤트를 한번 열까 덕수 파티 이렇게 이름 걸고 덕수 파티 하면은 올 거임 덕수 파티하면 올 거임 목도리 받으신 분 진짜 부럽다 내가 연말 마지막 공연이여가지고 뭔가 진짜 찐 덕수 팬한테 뭔가 해주고 싶었어 근데 하필 앞에 있는 분이 CD를 가지고 오신 분이셔서 목도리를 들였어 독수 파티하면 서울에서 하겠지 뭐 기회가 된다면은 그런 무대에서 이제 앞줄에 누가 CD를 들고 온다면은 뭐 가능하다면은 좀 더 자주 그런 걸 할게요 근데 이제 공연마다 그런 걸 예상하진 마세요 몇 시에 자서 몇 시에 일어나요 나 맨날 달라 오 갑자기 되게 밝아졌어 덕수 파티 언제임 아직 계획 안 됨 오늘 뭐 먹었어요 오늘 짬뽕 먹었어 짬뽕 짬뽕엔 탕수육 zn tl ㄷㄷ level 닥수 파티 덕수 파티 이름은 좀 이름은 좀 바뀔 수도 있어 덕수 파티 이름이 좀 웃기다 댓글 내가 제일 많이 다는데 내 말도 대답해줘 워쌉 결혼하실 건가요? 결국엔 하지 않을까요? 왜 짜장 안 먹으면 짬뽕이 땡겼어 짬뽕이 좀 많이 땡겼어 그런 날들 있잖아 마할 기타 주량이 얼마이신가요? 술 진짜 못 마셔요 술 잘 못 먹어 며칠 전에 메일로 뭐 받으시는데 확인해보셨어요? 몇 개 확인했어요 살 빠지셨나요? 혹시? 내 손에 진짜 눈이 빨개요 하품을 많이 해서 빨간 거 아닐까요? 요즘 너무 피곤해 오늘 운전도 좀 많이 했고 오늘 운전은 좀 많이 했어 피곤해 올해 대구 힙회에서 너무 좋았어요 또 불러주세요 대구 힙회 또 불러주세요 저 대구 너무 사랑해요 나 동대구 출신인 거 알죠? 불러주세요 내년에 힙회 나오시나요? 뭐 불러주셔야 나가죠 진짜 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 yo like I couldn't even dream of that you know like literally I couldn't even dream of that we where I'm from we can't even our brains can't even think that far you know what I mean? so I'm beyond grateful like I'm so grateful I can't even I can't verbalize my words can't justify how grateful I am for being able to stand on such a stage like that like most one of the most meaningful nights of my entire life for sure by far by so far 회사에는 말씀 드렸습니다 어 알겠습니다 그러면은 뭐 대구 힙회 올해 또 가게 되겠네요 동대구역에서 동대구역에서 봅시다 예 대구 힙회 너무 좋아요 we're happy for you proud of you thank you yo I'm only here today because of you guys because of the 160 people that are watching me right now I'm here because of you guys y'all brought me here I'm forever grateful for every single one of you guys like damn I mean I say this all the time so you already know but I actually got love for all you guys I'm so grateful thank you so much yo still now I got a dog I got my own place in Korea you know y'all really took me out of the hood like damn happy new year damn I really want to meet you I can't wait to meet you too I hope hopefully before I die I come to a city near you and perform 한국어가 편하신가요 아니면 영어가 편하신가요 이제는 둘 다 편한 것 같아요 그러니까 한국말이 많이 딸리긴 한 것 같은데 아직 막 어려운 단어도 모르고 단어들 모르고 그리고 막 그 글씨 쓰는 거를 자주 틀리는데 근데 이제는 나도 한국에서 좀 살았으니까 이젠 나도 좀 짬이 있는 거 아닌가 한국에서 말 되나 Thanks for going live today Thank you guys 제 스토리 봐줘서 고마워요 저를 태그해줘서 고마워요 일산에 등종칼국수 드셔보셨나요 나 한 나 한 스무 번은 먹었을걸 거기서 나 작업실 가서 라이브 해야 되겠다 이게 강아지 때문에 전담을 기다려 오케이 Let's talk 정촌 칼국수 볶음밥 개사김이다 형님 내가 그걸 모를까봐 내가 그걸 모를까봐 내가 지금 이제 한국에서 산지 몇 년이 됐는데 나도 다른 거 안 바래 등촌 한 끼만 사줘라 얼굴 보여줘 여기 있네 작별 인사 불러주시면 안될까요? 라이브로 너무 듣고 싶은데 그래도 새해인데 작년 1년 내내 챙겨준 팬분들인데 불러달라면 오늘은 뭔가 불러드려야 될 것 같은 다시 널 못 볼까봐 다시 널 못 볼까봐 다시 널 못 볼까봐 다시 널 껴하나 보고 싶었었다만 왠지 모르게 너 앞에서 Freezer 역시 너는 아직도 넌 아름다워 베이비 숨이 더 이상한 쉬어질 때 내가 하나씩 나타나주길래 여기까지만 부를게 뭐 역시 내가 했던 걸 그대로 돌려주네 솔직히 난 그냥 너가 행복해 너와 봤듯이 너 앞엔 더 이상 나답지 못해 미안 오 넌 내꺼 오 넌 내꺼인 적도 없었지만 These are the words in my mind 영원한 걸 바르는데 그저 말뿐이더라 말 한마디 지 않아도 없네 여기까지 할게요 죄송합니다 아 그래도 새해인데 2023년 내내 날 챙겨준 팬분들인데 뭐 불러달라면 불러드려야죠 뭐 근데 이렇게 라이브로 노래 부르니까 되게 민망하다 부끄럽다 부끄럽다 아 근데 그런 일은 내가 지금 목이 안 풀린 상태여서 이렇게 부르기가 그래서 오늘은 안 돼요 내 사랑이 이대로는 이별을 감당하긴 어려운 거예요 이 많은 약속을 다 지울 순 없잖아요 아직도 해드릴게 음 참 많이 많이 있는 많이 있는데 내가 뭘 잘못했나요 혹시지 안 미워졌나요 아니죠 날 떠나려는 건 아니죠 후드티 뭐예요? 후드 이거 갤러리 랩 음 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 방금 내 그날은 실수였어 네가 저질렀던 실수를 전부 머릿속 지우고 담을 불러 태움 돌아올래 폴벌랑꼬 맞짱대자 찾아와 제발 나 보면은 꼭 먼저 시비 걸어줘 오케이 I'm ready for you Sun goes up I'm sorry forgotten name Don't do love Better days 가사가 왜 생각이 안 되지? 돌아가지 않아도 돼 이젠 눈 풀려 눈 못 마주친 아들 용서해 Don't worry no more cause I got it from here 맞나? It's not a one too 한두 번 시절 난 할래 Think I love you 너무 이런 걸 I don't care 어차피 외로운 걸 같이 외로우면 내가 원래 이렇게 노래 잘 안 불러주잖아 새해여서 불러주는 거다 새해여서 자국씨 춥다 음악 해야겠다고 마음 먹은 계기 있나요? 나는 그냥 자연스럽게 이렇게 된 것 같아요 누나 한번 해줘요 누나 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 어차피 외로운 걸 request the thing right now right now broski 인사 시켜줄게요 내 거리 놈 뭔 말인 줄 알죠 내 팬들 내 거리 놈들 아 아 아 아 群 think Enrico 스웍 Just woke up Yeah. You just woke up 9 a.m. January 2nd. What do you mean you just woke up, bro? What time is it there right now? 9? Yes, sir. I don't believe you. Yo, Happy New Year, broski. Happy New Year, man. I love you, man. I miss you, man. I fucking miss you, man. What do you say? Talking to my favorite people in the world right now, my fans, people that take care of me. You know what they did for me, bro. You know how I was, bro. You know how I was, man. It's crazy. When I saw Rishi the other night, I had a moment where I thought about just really how far you've come, bro. Did you tell Rishi I said Happy New Year? Yeah, of course. I was telling my girl because she didn't know who he was. I was like, man, back in the day when Paul worked at the alley, he used to just drop by the crib every day. It's like, holy fuck, bro. You're whipping a wagon? Chill, chill, chill. Man, I'm not going to lie. When you brought it, Rishi, I was like, holy man. My OG? It's a real ass. What are you saying this year? What's your, what's your, what's your big goals? Me? I mean, I mean, I want to rest, but, but I can't afford to rest, you know. I just gotta, I just gotta keep going, man. What else am I going to do, you know? What else? Just keep going? That's your goal? Yeah, just to make sure we're all eating, man. Just, everybody's gotta eat. I know. Yeah, man, it's just, it's just a to-be-continued thing, fam. That's what's up. That's a good goal. Man. Fuck. You're good? I'm good, man. I was sick as fuck, bro. I actually died. Same, man. I'm sick as fuck, too. You hear me? No? I'm sick. No, not like that. Not like that. Not like that at all. Man, I miss you, man. Fuck. I fucking miss you, man. Are you coming home, you fuck? I don't know, man. I'm trying to come, like. Man, I should come this month. I should, but. Fuck, man. I don't know, man. I'm trying. I'm trying. I'm trying. I'm trying. I'm really trying. But you don't know how it gets, man. Fuck. Your friends are telling you to take care and not catch a cold. Take some vitamin C and ginger, man. Judy sounds like she knows what she's saying right now. It will help with your cold. Bow. Bow. I'm back. Take some vitamin C and ginger, broski. You understand? I should do that, actually. Holy. We got some vitamin C, broski. Get some vitamin in you. I'm going to. I'm going to drink one of those little vitamin C packs. Shout out to Judy. Thanks, Judy. We got the emergency up. You understand? Emergency, dog. Amen. Amen. Yo, shout out to all my dogs back home, man. Fuck, man. I want to go home, man. Yo. Fuck, man. I want you to come home. But you know that everything is the exact same way it was when you left, right? I know. Fuck, man. I want to come to Korea, bro. Fuck that. No, but I should come home, bro. I should. It's. Bro, it's been a full year because I was there last year this time. Yeah. A minute since we've been at the keg. A year since I've been home. Damn. Since we've been at the keg. Hitting the Chino, losing two bands and walking out laughing like an idiot. Fuck. Buddy, I haven't hit the Chino in so long. Wait till I'm back. We're going. I'm about to download Batway. Wait till I'm back. I'm about to download Batway just now. I deleted that. I had to ask that out of my life. Gonzo. Gonzo. I'm about to download Batway just now and run a bell for the kid. Run a bell. Nah, nah, nah. Minimum bet five bills, bro. About a bell. About minimum bet five bills. Come on. 500 on bank. 500 on bank. I'm trying to get, like, you broski. Yo, man. RIP banks, man. You should actually go put 500 on bank, bro. It's probably going to hit. I'm not even trying to fund your own. Bro, for real. RIP banks, man. I'm going to have. Rest in peace banks, man. I'm pretty sure Mars and them are, like, organizing some type of funeral, so. Yeah. I, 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 I'm, like, watching Nines and Mark's, uh, Mars stories and stuff, and it's reminding me of when, when we lost Moe. Yeah, facts. Yeah. That was their dog, man. So, obviously, I got mad love for banks, but just to see my dog's hurting like that sucks, man. Not a way to start the year, broski. Yeah. No, this is what the. Streets is crazy, man. Yeah, Streets is crazy, man. RIP banks, man. Streets is fucking crazy, bro. No, I'm grateful, man. Like, bro, I was, like, writing down my thoughts the other day. Yeah. 감사합니다. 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 이제 다시 덕수 모두예요. 이제 다시 덕수. 풀 끝. 덕수. That's some dark shit. I mean, bro, Lauren, you know what it's like, man. You know what it's like where I'm from, bro. Yo, Lauren, join my live. If you're real. If you're raw, join my live right now. Yo, Lauren, this is the test. If you're really raw, if you're raw, join my live right now. If you're a raw guy, join my live right now. Let me see if this guy's still here. This guy's still here. Lauren, I know you're watching me right now. Join my live. If you're raw. If you're raw. 덕수 time. 영어 너무 빨라요. 죄송해요. 여러분들도 한국 친구들이랑 한국어로 할 때 한국어 빨리 나오지 않아요? Instant regret. Nah, I'll let you go, bro. I'll let you go. Fine. I'll let it slide this time. Wait. I'll let you go. Yeah, you want to go, bro. on thetaping. So that's how the day I really like 폴님 대구 출신이시면 사투리 쓰실 수 있어요? 카면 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 솔직히 내가 아는 대구 사투리가 카면밖에 없어 이 카고 저 카고 카면 점마저 이 카고 막 이 카 하여튼 거기까지 갈게요 으흠 으흠 여기 브라질에서는 당신의 음악이 음악을 음악이 정말 좋아요 땡큐 아 아 후드 잘 어울리는데요 형님 만수야 우리 만수 세 명 많이 받아 만수 보고 싶네 갑자기 우리 만수 우리 이태원 대통령 만수 대구 클럽 와줘 나 클럽 안 간지 모르겠어요 클럽 너무 힘들어 아이오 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 나 지금 나 지금 나 로디 나 로드 요거니댓이네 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 예, I'm drinking hot out. 요, you're not trying to tell me we kind of look like we're blood-related? 아, like the first time? 예. 예, 소주 보이. 와, 식혜 지리네요, 형님. 형님, 새해 복 많이 받으세요. You too, my G? Yeah, man. You already know, man. Where you at? I'm in my studio right now. So, you're done? Yeah, yeah, yeah. I just want to say Happy New Year. Yeah, Happy New Year, man. Happy New Year, 형. 올해도 좋은 일들로만 가득하길 바랄게요, 형. Yeah, murdering my pain. 올해도 다이아몬드 많이 사고, 차 많이 사고, 시계 많이 삽시다, 형님. Mothering my pain. Yeah, man. Who's, who's doing this right now? My G. What's up, bro? Good to meet you, man. Yeah, he's the like hair designer. Yeah? Yeah. I thought, I thought he was a shooter. Why, why does he look like you have a chingy, bro? Why does he look like he got two chingys? Bro, this guy's barber looks like a ching man. Yeah, actually, he is chingin. I guess he is chingin. He is chingin. He is chingin. Yozhi, I'm going to see the libeli guys tomorrow. Yeah? At 2pm. Yeah. Tomorrow, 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 I got some work. I got some schedules. Yeah, I know. I know you're always busy. But I'm always sending love. Injong? Yup. Yeah. Always, man. I got love for you, yozhi. Thank you, man. Always. Mothering my pain. Yes, sirzki. All up in here. Yeah. Yeah, I'm going to, I'm going to text you tomorrow. Okay, yozhi. Yeah. Enjoying you, yozhi. Yes, sir, man. Happy New Year, bro. Yeah, happy New Year. Bye. Bye, bye. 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 Well, I'm going to text you tomorrow. Bye. Bye. 이제 다시 황덕수 왜그런 자랑 왜 안해요? 나 자랑 같은 거 잘 못해 자랑해서 뭐해? 웰컴백 덕수 덕수모드로 오케이 이제 13분이니까 한 10분은 일단 미니멈으로 덕수모드만 할게 황덕수입니다 새해 첫 곡 뭐 들으셨나요? 기억이 안 나 최애 음식은 뭐예요? 최애 음식은 모르겠는데 일단 기본적으로 살찌는 음식을 좋아하는 거 같아 난 MBTI 비밀 너무 짜증나 너무 짜증나 진판 사과 또 기애 에이 여기 점점 가 뭘 안 부르고 못 넘어가 와 순대국밥 존나 맛있겠다 형 MBTI 덜 I mean 뭐 틀린 말은 아닌 것 같애 틀린 말은 아닌 것 같애 레이즈 불러줬으면 해 if the cops pull up then you know I'm saying I can't give up anything that they ride with us ride with us they wanna ride with us my 68 year old mom listens to you damn tell her I got love for her please I kinda better room you in right now dog don't worry about that don't worry 원하는 대로 이런 걸 원한다면 이번에 떠난다면 oh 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 넌 넌 넌 넌 어제랑은 다른 너 이젠 뻔해졌어 I give what you want 너가 원한다면 나와 I got you I got I got you 난 날 믿어 너가 날 잊어줘 드디어 드디어 본 것 같아 난 우리 우리가 여기부터 나는 걸 Every day every night 우린 뭐 가릴까 나 없이 나 나 없이 괜찮아 나 없이도 괜찮아 나는 너를 봐 I got us Did you enjoy billiards in philippines? Yeah those are my uncles Those are my uncles now Shout out my philippine uncles man You know what I mean? My uncles man Daisy Remix Daisy Remix은 가사를 한번 찾아봐야 될 것 같아 Daisy Remix 가사 아이고 가사 너무 슬퍼 그만할래 가사 너무 슬퍼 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 방금 들었겠지만 내 목이 상태가 항상 안 좋아 담배를 너무 많이 펴서 우우우우우우우 우우우우 다 할려프했지 problem 한글자막 by 한효정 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 오지마 한글자막 by 한효정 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 다음 영상에서 만나요. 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 나 이제 그만 부를래. 목이 아파. I'm done singing. No more singing. I'm done. 고파요. I'm done. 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 habibti habibti habibi habibti salaam hola como estas hola como estas buenas noches buenos días hola habibti habibti of course i can speak a little bit of arabic alhamdulillah yallah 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 habibti wallah wallah i can speak a little bit of arabic a little bit wallah my best friend muhammad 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 uh my best friends yallah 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 habibti yallah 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 my best friend's name is muhammad muhammad dieb and his brothers Mahmoud Deeb Inshallah my best friend Muhammad always used to tell me MashaAllah Paul MashaAllah Inshallah you're gonna make it one day he always said I mean like I know like I know I know I can't be saying wallah all the time but where I'm from like starting elementary school all of us we just say wallah like like every day you know like we're playing basketball and like you know like I know I know it's wrong but like when we were little kids you know all my friends speak Arabic right a lot of Arabic people a lot of Somalian people so like um yeah we learned a lot like when when it's time to eat my friend's mom would be like yalla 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 when we come down the stairs yalla habibi habibi walah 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 mahmood mohammed yeah I said mashallah big up Somalia yeah shut out all the hoyos shut out all the abos you know what you saying what do y'all what do y'all what do y'all thank you thank you thank you thank you hola como estas buenos noches buenos dias love from india namaste but I have a lot of Somalian friends like super I have a bunch of woodyos whole lot of woodyos free all my woodyos man woodya woodya do you miss home yeah I miss home I want to go home I miss my friends bonjour comment ça va je m'appelle Paul j'aime il comment ça va ça va bien ça va très bien et tout 몇 개 국어를 하는 게 아 근데 이게 몇 개 국어라고 하기에는 진짜 그냥 한 언어마다 진짜 한 다섯 말들 밖에 다섯 말 말 다섯 개 정도 밖에 모르는 거예요 oui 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 français france I don't know c'est français français oui je m'appelle Paul oui ça va très bien ça va très bien très bien comme si comme ça comme si comme ça ça va mal ça va très mal bonjour bonjour j'aime j'aime manger manger j'aime j'aime manger j'aime très manger grande manger très grande yeah high school french facts est-ce que je peux madame est-ce que je peux je aller toilette je boire de l'eau je t'aime j'ai manger grande you can speak indonesian i don't know how to speak indonesian pourquoi why uh how to say because uh tout le monde i don't know what i'm gonna say after that but i just know my teacher always was tout le monde il fait froid janvier un deux trois quatre cinq six sept huit neuf dix onze douze treze quatorze oh no i got it wrong nah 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 i'm gonna stop parsec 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 because parsec parsec i don't know how to say it though the pronunciation 한국어 할 줄 알죠 한국어 잘하죠 덕수 한국어 잘하지 일본어 가능해요 hi i 약 약이 닥to 탑 탑 수 여기 제가 제가 프랑스 아주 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 진짜 맛있겠다 43분 딱 50분까지만 하고 끌게 발레 광동어를 할 수 있어요? 광동어 몰라요 Hakuna Matata Swahili? Hakuna Matata is a wonderful phrase Hakuna Matata Hakuna Matata Hakuna Matata I speak a little bit of all sorts of languages I mean okay no no I don't speak it no I'm not gonna act like I fucking speak a whole language I can't speak but I'm from a multicultural place so I know how to swear a lot in like different words I know how to swear a lot in Somalian I can I can cuss in Somalian I can like full blown cuss in Somalian I can't I can't I can't I can't have you I can't Hakuna Matata It's a wonderful thing Bonjour, 새해 복 많이 받으세요 Do I speak Pajasa? No What is my favorite French word? Manger Manger You guys want to see my room? Where do you put this camera? This is my room See Mr. Skulls over here? I have a skull in every color Lord of the Rings You know what I'm saying? Got the speakers We got the synth You know what I'm saying? Got a computer, you know? Hold up Hold up When I speak When I speak It's like the comments come out way later What are you smoking? Pao Blanco vape So my comments you don't see? No, I see it I see it It just comes out way later 연소는 끊지 않았어요 연소는 끊지 않았어요 아예 끊지 않았어요 근데 피던 거 비해서는 진짜 끊었다고 볼 정도로 줄였어 진짜 어 진짜 많이 줄였어 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요 다음 영상에서 만나요 이제 50분이다 나간다